naimba kinalamak agsapay ti kablao ko ti tunggal may sa kada kayo nga adda kada gisibsiba iti radyo da iti dating aldaw kakabsat. Adda tayo manan iti may katlong aldaw nga panagkakadua tayo iti tangatang iti dating lawas aldaw ita. Iti Miyerkules may kadua pulo ket apito. Iti mabilang iti bulan iti Hulyo kakabsat sumagmamanulaan nga turo pati iti August, September, Christmas manen. Maday tayo iti Apo. Well, makipagpasit man dating ang programa tayo sa palap nun iti namnama kakabsat. Kita ti man talagang gayim nyo iti tangatang Lawrence Salazar. Alawen kakabsat, agyaman tayo iti daytang kantang intiman nangagan, iti daytang gundaway. Ket no ada iti Biblia kakabsat kahit kuman nga makipaglukat kayo. Iti libro iti Salmo. Psalm 62 versikulo 5 aging gana iti 11. Excuse me. Ti Diyos laeng ti pagtalkak ta isu iti paggapuan iti namnama. Isula iti mga iwan, ken mangisalakan kanya, isu iti sarikid-kid ko. Pulos asa anak no nga man ano, adda iti Dios iti salakan ken dayaw ko. Isu iti nabileg anang salwad kanyak, isu iti pagkamanga. At tahaok agtalag kay iti Dios iti amin na tiyempo, iamang yu ken kuana, iti amin na parikutyo, ta isu iti pagkamangan tayo. Anges iti kayarigan dagiti tattao, awan ka is-iskanda, nangatuman wenno na baba, no pagtitipunom iti atimbangan ida, awan duma iti anges iti kalaganda. Di kay agtalag iti aramid anaranggas, di yun namnamaen, nga adda iti mangun-odyo iti panagtakawyo. Uray no mado iti sanikwayo, saan nga isu iti pagtalkanyo. Saan la maminpinsan anang indid ko iti kuna iti Dios nga adda ken kuana iti nakabalin. Madaydayaw iti Apo kadag ito nga sasaunang intay binasa manen iti daytoy nga aldaw kakabsat. Iti Dios iti mangbendisyon. Mangbendisyon kadag itoy nga sasauna nabaknang nga hala nga sasaon no di kiti kabaknangan nga sasao iti Apo nga intay trataren adalan iti daytoy nga aldaw kakabsat.
Dito'y Salmo, Psalm 62 ket may isang kapintasan, aya, nga di part Salmo gapu ditoy ket napadasan iti liwliwa. Iti tattao napadasan da iti inana, bang-ar iti tiyempo kakabsat, iti adu nga kapadasan iti panagbiag da. Umuna nga makita tayo kakabsat, aya, di mabalintay nga agtalek iti Diyos agsipud ta isu ket mapangnamnamaan. Mabalintay yung itden amin nga dadagsen tayo. Mabalintay yung ipaay dagitoy tartarigagayan tayo. Ni David nabali na nakabsat nga kinunang agtalek isu na iti amin nga nagundaway amin nga tiyempo iti Diyos. Agsipud ta iti Diyos ket maysa nga sarikidked nga mabalin nga pagsanggiran. Maysa nga natibker nga bato. Ket ipakita na ditoy nga mabalin tayo ti agkabatalek iti Diyos agsipud ta isuna ket mabalin tayo nga pangnamnamaan. Isuna iti natibker nga pundasyon nga mabalin nga pangiteddan pangipaayan iti amin nga panagtalek tayo. Ni Apo Jesus ammuna nga aglabas tayo kadagiti nadumaduma nga pakasuotan iti panagbiag. Ditoy wenno iti agdama kasasada wenno ditoy lubong adda nga dagiti tiyempo nga dagiti nga bagyo iti biag ket kasla atiwen na tayo, didigraen na tayo, talagang subuken na tayo aging gana iti maudi nga anges tayo, aging gana maudi nga pigsatay nga agyaman tayo, ta adda iti Dios nga babalin tayo nga pagtalkan kakabsat. Ano dadduma makaban dagiti nga problema, dagiti nga dadagsen nga awiten tayo nga sangsangon tayo, isu ti mangipaay kada tayo ti pannakabannog. Pannakaupay anggaday. Uri man pa'y no nakatugaw ko laeng no pampanunutom nga nakad-adu ti dadagsen mo nakad-adu ti problema, dadya nga talagang maturog ka ket sila nabanbanugan ka. Ket no saan mo nga ipatakder dati biag mo kabsat ken ni Apo tayong Jesu-Cristo, mabalin nga mapukaw iti biag mo ket alun-unen na, alun-unen na ka iti adu nga parikot. Kaya, dagiti parikot isu ti mangdadael dadduma ti salun-at tayo. Ang hala nga dadduma kadaywan kakabsat. Kaya iti kasapulan tayo kakabsat. Kaya ket ipundasyon tayo iti panagbiag tayo ken ni Apo tayong Jesus. Nga isu iti pangnamnamaan, nga isu iti natibker nga pundasyon, nga isu iti bato nga pangnamnamaan tayo kakabsat. Kuna ni Ari nga David, agsipud ta iti Dios iti sarikidkid na pulos as anak to, aman ano, mabalin tayo nga magunay ngem saan tayo kakabsat nga man ano no adda tayo ken ni Cristo. Dagiti rigrigat ken kapadasan iti biag, mabalin nga ma-shake tayo kakabsat. Mabalin nga magungon tayo kakabsat ngem saan na tayo nga mabalin nga dadaelen agsipud ta adda iti Dios nga sarikidkid tayo. Nga adda iti Apo nga pundasyon tayo kakabsat. Iti Dios agbalin nga proteksyon tayo. Saan na kaya nga sa uwan nga hantay mo ten nga maapektaran kadagiti nga kapadasan ket saan tayo nga maguray. Ngem iti kinapudno na intuno iti Dios ti sarikidkid tayo saan tayo to nga ano kakabsat ngem ma-experience tayo dagiti mapaspasamak ditoy lubong kakabsat. Isu kakabsat ito no mariknam nga kasla agkapoy ka, agapoy iti adu nga parikot, agtalek ka iti Dios agsipud ta isuna iti pangnamnamaan, isuna kakabsat iti natibker nga bato, isuna iti mabalin kasayaatan nga pagsanggiran tayo. Dadduma sa totoo lang kakabsat dadya nga kinaadu iti dadagsen tayo, kinaadu iti problema tayo kasla malipatan tayo nga agsanggir iti Dios. Dadduma dakdakkel daytoy problema tayo, dakdakkel daytoy sangsangon tayo, nga dadagsen iti panagbiag pakariribukan tayo ngem dadya pamati tayo ken ni Cristo nga ammo tayo met kakabsat nga mabalin tayo nga mailap-aw mapagbalaygen amin dagita babaen iti tulong iti Dios ngem gapu tano dadduma kuna karod dakdakkel dagiti nga pasamak iti biag tayo ngem imbaga ken kakabsat adalem learn to trust in Him. Adya ti kapintasan kasayaatan nga aramiden tayo kakabsat. Kanya pay, earnestly call on God in times of trouble kunana. Masapol nga umawag tayo halaang into no nasayaat ti amin nga kasasaad ti panagbiag tayo ken kanarunaan na ti amin. Kaya umawag tayo iti Dios iti tiyempo iti riribok ti panagbiag tayo. Kunana di verse 8, yamang yu kenkuana ti amin na parikot yo. Amen. Dadya ti pagsayaatan na no adda tayo ken ni Cristo. Adda iti kakampi tayo, adda iti kadwa tayo, adda iti mabalin tayo nga pagitaklinan dagito nga parikot tayo. Yang into no tiyempo nga kasapulan ka, siya asino aya ti kapintasan ken kasayatan katalgadan nga awagam. Siyempre hangad dagiti mga upay ken ka, hangad dagiti discourage ken ka. Dadyay talaga nga ti awagam ket jay pangnamnamaam nga ammom nga pangnamnamaan nga mabalin nga tumulong ken ka. Saan kadi?
Kabsat iti tiyempo iti riribok, umawag tayo iti Diyos nga kan kanayon. Yeah. Nga sikikita ken kanayon nga pangnamnamaan tayo. Nalawag di sarita na ginahom kabsat. Ayan imbag ni Yahweh. Kuna nasa lakniban na dagiti tattao na iti tiyempo iti riribok. Aywanan na dagiti agkamang kenkwana. Iti tiyempo ti pakadagsenan iti biag kakabsat. Sinanama tayo nga mabalin tayo iti kumamang iti Diyos ta ayaten na tayo. Amen. Anyaman ti kasasaad mo, anyaman ti aramidem, ti Diyos ay ayatin nakakabsat. Masapul lang i-honor mo, masapul lang i-recognize mo daytang ayat na ken kakabsat. Inya pa iti makita tayo kabsat. Set your heart on God. Ipaay mo dayta pusom. I-kondisyon mo dayta pusom nga ipaay iti Apo. Iti verse 9 ko na anges ti kayarigan dagiti tattao, awan ka is-iskan na. Nangato man wenno na baba, no pagtitipunom at timbangan ida, awan duma iti anges, iti kalaganda. Well, iti dati nga bersikulo kakabsat makita tayo nga saan tayo nga kabailan. Nga isaad dagiti puspuso tayo, itipada tayo nga tao. Ay kaya nang saon nga kabsat nga doon tayo lahat magtiwala. Mag-trust po tayo lahat sa kapatid na ito. Iti kinapudno na dagiti tattao kabsat, mabalinda tayong upayen. Mabalinda tayong i-discourage. Mabalinda tayong panawan. Mabalinda tayong lukwan. Saan ka day? Ni David, winarningan na tayo met nga saan tayong isaad dagiti puspuso tayo kadagiti sanikwa tayo. Iti verse 10 ko na uray no umado iti sanikwayo saan nga isu iti pagtalkan tayo. Tanugad pagtalkan nyo. Tanugad duma di kinaado ti sanikwa tayo, kararag tayo pakararag kayo nga madaan dagiti nga banbanag, hinto no napatao dan ni isumot dan iti pagtalkandan nga iti source iti naggapuandan. Karamihan po ng ganyan, di ba? Naman kung magbaga nga amin kakabsat ken kasayaatan launay kakabsat nga iti kararag magatong palam. Ang kadin dumadawat tayo iti blessing kini Apo Diyos ket Lord, I use it for your glory. Gamitin ko po Panginoon sa iyong kaluwalhatian. Gamitin daytoy para iti dayaw ken gloryam into no kat adon. Kat adon nga bendisyon mo hamo pay makita iti church sen. Hamo pay makita iti dugutnan kumbaga iti church. Hanapay nga mapagyamanan iti Apo. Kadagiti nga blessing nga dinawat na ide. Kapintasan kakabsat. Nga ipaay mo, daman dagiti nga blessing mo, no dumawat ka ti blessing mo, kat napadayawan iti Apo, abuken pa check kahalaan kung kas iti Apo. Gapu dahil dinawat mong umana, kat nausan mo para iti dayaw ken glorya na, mamaling iti sumarsaro no, kat mapadayawan amin ti Apo dagiti nga bendisyon, at adwan na pa ti Apo dayta. Gam no isumot ten iti mangkontra iti Apo, ket binalaagan na tayo garaw ni Apostol ay ni David, nga agtalinaed ken agtalek kadagitoy sanikwa tayo. Well, agbibiyag tayo iti daytoy nga aldawon nga saanin nakakaskas daaw iti panagbiag tayo. Adu di kung kunadang agbibiyag tayo di unusual nga kung kunadang adu di banag nga idi kada tayo ket imposible. Ket posible tatan kas parigan ko dati company nga perming hakas lang nga hindi na siya matitinag pero ngayon nagsasara sila dahil bankrupt. Ang kade lalalo kada ti pandemic. Adu dagiti nagsirang establishment. Gaputa nalugi da, gaputa awan ti customer, gaputa awan iti aggatang. Nga ti ammutay ket saanen nga malugi da iti nga company, da iti nga business, wenno anyaman pa nga pagtrabahoan. Iti Job chapter 31 verse 24 kakabsat, pulos adyak nagtalek iti kinabaknang ko kunana. In iti verse 28, iti agbasol iti kastarumbang nga mapapatay, talaksidan na iti Dios aman nakabalin amin. Ngayon to impahay tayo amin nga panagtalek tayo ken insaad tayo iti puso tayo kadagiti sanikwa tayo, nagbalin tayo metten kakabsat nga saan nga makalek iti Dios. So makitaan tayo man kakabsat, anya ti pagtaltalkam. Ang mga ibaga kakabsat nga safe and secured na ako dahil marami akong pera sa bangko. Yes, that's good. Mayat data kakabsat. Ngem haan nga ko mga data iti pagtalkam nga sibubuo nga to the extent nga pati spiritual mo ka affected. Haan kakabsat. Dagitoy financial wenno ko nasaya at launin nga addaan tayo ti kastata magatang tayo magatang tayo digiti kay ket tayo may supply tayo digiti kasapulan tayo. Ngem ibang usapan na when it comes to spiritual kakabsat. Kaya hamo ka ding ikumpara nga dagitoy ket mabaling mong bayadan ited ko lati tithes ko. Orehan ak mapapan-church. No, sikat ti kasapulan ni Apo Dios yung nagti-church kakabsat. Ang data tithes mo.
Aya hanggang dagiti itultulong mo kadagiti dagiti membro wenno papastor mampay si kakabsat iti kasapulan na iti Dios. Yang isong isaad mo ipaay mo dayta puson kenkuana. Ipaayan tayo dagiti sanikwa tayo iti kalintigan nga mangsulbar kadagiti parikot tayo which is not kabsat. Haan nga dagitoy nga sanikwa tayo kun naggarud nasayaat nga maaddan tayo iti adu nga sanikwa tayo. Ngem haan kumamot ken nga dagiti ti mangsulbar, dagito iti mangipaay iti parikot, dagito iti mang-manipulate kadata iti panagbiag tayo. No, kakabsat. Ti ammo tayo ket kabailan tayo aminen nga aramidon uray awan iti panakibiyang iti Dios. Antay nga agbalay Ginoo kasi kabsat. Kabsat awan umay kada tayo kun nagkaroon ta tayo iti impos ko dirabi. Awan iti umay kada tayo nga ina na into no insaad tayo sa puso tayo kadagiti banbanag ditoy lubong. Ngem umay iti ina na kada tayo no iti puso tayo nakasaad iti Dios madaydayaw iti Apo. Inya pa iti makita tayo ditoy. Aya, trust God's reward kunana. Agtalek ka iti gunguna nga ipaay wenno ipaay iti Dios. No kayat mo kakabsat nga magun-od iti inana asapsapulen takararwam. Isardeng mon iti panagdandanag iti masakbayam. Isardeng mon nga pakadanagan no kasatno nga malpas amin dagitoy nga sangsangwem. Hamo kaya nga lipasen dayta kakabsat kasapulam iti panakibiyang iti Dios ken kakabsat ket irugim nga agtalag iti gunguna nga mabalin kakabsat nga idden ken ka iti Dios. Ni Ari nga David kunana, saan la mamin pinsan ang nanggeg ko iti kuna iti Dios nga adda ken kuana iti pannakabalin ken saan nga agbalbaliw iti ayat na. Sikaw Apo gungunaam iti tunggal maysa kas mayanurot iti aramid na. Apay kakabsat, ta masapul nga agtalik tayo iti pannakabalin ken gunguna iti Dios kada tayo. Ni David nang ipaay iti duwa nga rason. Adda ken kuana iti pannakabalin ken saan nga agbalbaliw iti ayat na. Gapu ta man nakabalin iti Dios. Adda iti namnama tayo nga addaan iti Dios iti bileg nga iwanan na dagiti nalintag ket dusaen na dagiti nakillo. Ket gapu ta saan nga agbalbaliw iti ayat iti Dios adda iti namnama tayo nga aramaten iti Dios iti bileg na no anya iti pudno ken nalintag. In Matthew chapter 16 verse 27 mabasa tayo nga kunana dandanin umay iti anak iti tao agraman dagiti angheles na. Umay iti dayag ni amana ket gungunaan nanto iti tunggal maysa kas mayanutop kadagit mayanatop kadagiti aramid na. Anya dagitoy kakabsat nga gunguna. Kuna ni Apostol Pablo di Romans chapter 2 verse 6 to 11 gungunaan to iti Dios itunggal tao kas maitutop iti aramid na. Adda tattao a naaanos nga agaramid iti naimbag tapno magun-od da iti dayag. Dayaw ken biag nga awan patinggana. Itidto iti Dios kadakwada iti biag nga agnanayon. Adda dagiti tattao at laing bukod da iti pagimbaganda. Iti sapsapulen da ken laksiden da pudno tapno suruten da iti dakes iti suurto iti Dios kadakwada iti pungtot ken gura na. Agrigat verse 10 ko na verse 9 agrigat ken agtuok to iti amin na tattao nga agaramid iti dakes umuna dagiti Hudio kas tama dagiti Hentil ngem iti Dios iti dayag dayaw ken talna kadagiti amin nga agaramid iti naimbag umuna kadagiti Hudio kas tamad kadagiti Hentil awan iti idumduma ni Apo tayo nga Dios. Daytoy kabsat nga paset iti Biblia isubli na tayo iti umuna nga bersikulo iti Jeremiah chapter 6 verse 16. Adda tayo kakabsat iti nagkurus nga dalan. Ket masapol nga agpili tayo no anya iti nalintig nga dalan wenno saan nga pilien tayo wenno saan tayo nga pilien kakabsat. Mabalin nga adda kada tayo iti agtaktakder iti nagkurus nga dalan. Aya ken addang agururay iti langit wenno impyerno ken ka. Piliem kakabsat anya iti pagturungam, anya iti kasayaatan nga papanam. When adu ti offer kakabsat no mapan ka iti impyerno. Iti nagadadong of offer, nagadadong kasla nagsayaat, iti introna. Aya, nga i-offer na katikas toy kasi napintas nga biyag. Ngayon no kalauna na sa kalagitnaan ka na hindi mo na alam kung saan ka patungo, yun pala patungo ka na doon sa impyerno. Kung nakmanlaangin ka kabsat. Ngayon no pinilim ka kabsat agtalag iti Diyos. Insaad mo tabiyag mo ken kuana. Sinanama ka kakabsat nga agkikita tayon to iti langit.
Di lugar nga isagsagana ni Apo Dios para kengka para kanya para tunggal may sa kadatay kakabsat. So pilyem nyati inuan nyati kayat mga papanan kakabsat. Agur uray kengka iti langit wenno impyerno. Kaya pilyem iti agtalik iti Dios iti anyaman nga panawan. Umawag tayo iti Dios. Iti tiyempo iti riribok. Nakita ket pribilehyo kakabsat. Ay agyaman tayo. Adda iti Dios nga pagserserbian tayo. Privilege day ta kadatay nga namati nga adda iti Dios. Kasatno nga dagiti tattao nga handa nga mga bigbig nga adda iti Kristo adda iti Dios. Di ba nakakaasid da? Nga agyaman ka. Agyaman tayo kakabsat. Iti tiyempo iti riribok. Mabalin na ka nga liwliwaan iti Dios nga pagserserbian tayo. Mabalin na nga ipaay na kita kasapulam iti Dios nga pagserserbian tayo kakabsat. Kaya, mabalin na ka nga rakupan ka dagiti gundawon nga saan mo nga kayan. Kagrunaan ti amin ti panagdesisyon mo iti daytoy nga aldaw nga mapan ken kuana kabailan na nga ramiden kabsat. Napakalaking pribilehyo kabsat. Iti nakatado nga tattao ditoy lubong maysa ka dagiti pinili na. Maysa ka nga agserserbi iti Dios nga nainlangitan. Tinindaklan nga ari ti amin nga ari ditoy lubong. Kaya itdem ta pusom iti Apo agtalet ka iti gungguna nga ipaay iti Dios ken kakabsat. No nagpili ka nga addaan siya kinasirib ibaga ken ti iti daytoy nga kanito kabsat. Pudno nga addaina na para kadagiti madagdag senan. No pinilim, if you choose wisely unada nga rod, kakabsat sinanamaak nga addaina na para ka ken ka nga madagdag senan kabsat. Madaydayaw iti Apo. Dawatag man nga agtamad tayo iti daytoy nga gundawan. Pakawanan na kami Apo. Ta nadaduma umay iti ti kapanunutan mi iti panagduadua nga isu iti rason daduma mangipaay kada kami iti discouragement, mangipaay kada kami Apo Dios iti dadya panakaupay. Adda day panagduadua mi no kaawa Apo Dios. Pakawanan na kami. Aya, pakawanan na kami Apo Dios kadagiti amin nga haan mi nga trust panagtiwala ken ka o Apo Dios. Lord, adda dagiti tiyempo nga mailaksid da ka. No dumamat kadagiti bibiyag mo agdepender kami kadagiti banag nga makikita mi laeng. No dumadagiti kayamanan mi Apo. Wenno di sani kwami nga adda kada kami Apo. Nga magyaman kami Apo ta uray kasi iti kasasaad mi ket adda ka kanayon nga sikikita iti agdama kasasaad mi Apo. Adda ka kanayon nga agtuktok kadagiti bibiyag mi. Adda ka kanayon nga mangpalpalagip Apo Dios. Nga dagitoy banag iti lubong ti pagtalkan mi no di ket sikalaeng o Dios. Iti mabaling nga tumulong ken mangipaay dagiti nga banbanag nga kasapulan iti tunggal maysa kada kami. Agyaman kami Apo. Agyaman kami iti adu nga parabor ken kinaimbag mo. Agyaman kami Apo Dios iti panangilalam iti tunggal maysa kada kami. Iti panangipaay mo iti importansya iti tunggal maysa kada kami. Pudno launay nga sikati amami nga managayat ken mangilala mangipaay iti inana mangisaad kada kami Apo Dios pag isu Apo nga lugar. Anyaman dagiti kasapulan mi, anyaman dagiti dadagsen anyaman dagiti awitin mi Apo Dios. Adda ka nga mabalin nga pagkamangan mi. Agyaman kami timpayan na kami iti biag nakalintegan nga awagan da ka iti Ama nga mabalinan mi Apo nga den amin nga bangar iti barukong mi Apo. Wen Apo tultuloy man iti panangdalos mo iti biag mi iti daytoy nga gundaway. Adda mo dedya mo nga mulit Apo. Adda mo nagidi nakabasulan mi ingagara mi man wenno dawatan mi iti pananglidis mo man o Apo. Pakawanan na kami kadagiti tiyempo nga agkapoy kami ket mapukaw iti pamati ken panagtalik mi ken ka. Kadagiti tiyempo kaslasaan min Apo nga mabigbig ti adu nga parabor mo. Ket iti makita mi laeng iti nakadakdakkel nga kapadasan mi. Kadagiti problema Apo Dios pakawanan na kami o Lord. Nang dumamay ka, di pa nag-trust mi, panagtalik mi ken ka, dakdakkel, nga amang iti impluensya, iti dadagsad nga adda kada kami Apo. Malipatan mi nga adda iti Diyos mi, malipatan mi nga adda ti pamati mi. Pakawanin na kami Apo Dios. Apo iti ba minsan pa'y dawatag man, nga parupok mo ti bendisyon, kadagiti kakabsat nga makasapol, iti nananay nga panakaliwliwa, ayat, masapol iti panakaisalakan o Apo. Oripay, agraman Apo dagiti kasapulan da iti daldaw-aldaw. Sikaman Apo Dios iti mang-provide kadagiti nga kasapulan da o Apo. Nguna Apo Dios agyaman kami na sikatag tultuloy Apo nga makit-adda kada kami kang runaan na kadagiti sumangsango iti badtay iti problema iti daytoy nga gundaway. Apo kasapulan mi iti presensya. Tulungan na kami ken idalan na kami Apo nga ipayan iti talna iti panunot kastamot nga mariknami Apo Dios.
iti presensya iti panagbiag mi, iti daytoy nga kanitikat. Apo, iti den mi amin kayong ka, dagiti nga kasasaad, dagiti nga kakabsat mi, nga adan pamati, kadagiti puso mi, Apo. Madaydayaw ka, Apo, itantanok ta ka, itinaga ni Jesus. Amen and amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Adda iti dalan anaile isut pagpagnaan asiraragsak numaanusam inggat panumpalan biag na agnanayon idiin ka malakam adamet ti dalan kaya napagnaan nakalawlawa aduda na magmagna no daytoy ti pirye kaasi kapagimam kat iturong na daytoy impyerno nga kaslauno kat inailet nga dalan iti Apo ket tinalawa nga dalan ti kabusog agpili ka itan nuaniat pagnaw kay nailet nga dalan ken tinalawa nga dalan Ano nga, nagyaman tayo iti dayta nga kantang kakabsat na ilet adalan. May samad lang kalagili kang tatay kakabsat. Iti sika, iti album na sika iti gayem ko. Well, good morning kada kayo amin kakabsat. Nga ada ka nagisibsiba iti radyo da. Nyaman nga lugar tayan mo nga dumdumag iti dayta nga programa. Na imbag nagasat na parabor kinatnapnuan iti rag-ungag sapam kabsat. Uripay kada iti adat live streaming. Kiti pastor nga Tomas Tamani. Good morning po. Sa pakikinig, iti panagdingig iti dayta nga programa nga kunana. Binigat lang agdingdingig iti dayta nga programa. Thank you, Pastor. Uripay kini Sister nga Ludi de la Rosa. Good morning, Pastor, and God bless us all. Kunana. Kini kumarik nga Marlene Guillarmo. Good morning, Pastor. Kunana kini Sister nga Priscilla Padua. Blessed and happy morning, Pastor and Pastora. Pastora Joy, watching from Aranya. Good morning kada kayo amin dita Aranya, Ramon, Isabela. Kini Sister ko nga Josephine Uton. Blessed morning, Pastor. Kunana uripay kini Sister nga Jinky Rakal. Amen, hallelujah. Thank you, Lord. Good morning, Pastor, and DCMR family. Okay. Sister Elvira Pangan, blessed morning, Pastor, and to everyone. Nida Noveloso. Good morning, Pastor. Maraming salamat po sa Diyos. At binigyan na naman po tayo ng panibagong buhay. Napakabuti talaga ng Panginoon. God bless us always. Kunana. Jo Bartolome, good morning po, Pastor, and family. Oripay kini Sister nga Joy Alejandro. Good morning, Pastor, watching from SG. Una na. F. Valiente Chumiko. Blessed morning, Pastor, and everyone. God bless us all. Mambiron, Sir Alex, good morning. Kini Sister nga with Rito Daliego, dita Bacnor. Oripay kini Ma'am Nancy. Ken kada kayo amin nga adda dita Bacnor imbag nga agsapa kini Sister nga Priscilla Padua. Good morning, Mylene Sebastian, Sunny Abad. Blessed morning to all. Wilma Rivera, good morning, Sister Wilma, dita Gulak tipon Quirino. Kini Madam nga Jing Baldonado na imbang agsapa. Moripay kini Pastor nga Teddy Baldonado, dita Quirino Province. Good morning kada kayo aming kakabsat. Moripay kini Ma'am Rubilin Darok Agustin, dita Ilagan Isabela. Good morning kada kayo. Elvira Apangan, amen. Priscilla Padua, good morning ading Madam. Happy watching with you. Kunana. Moripay kini Annalisa Mateo. Naimbag agsapa tay aming kakabsat kinapo kang raunaan kay Pastor agraman iti pamilya ni Apo iti matay-daya o kay di Sister nga Malo na pila madamamat nga gbibuy iti dating nga gundaway. Amen. Kuna namot ni Pastora Marcelita Magno. Amen. Iti Dios iti sarikid-kid tayo. Agyaman kami, Pastor, for sharing the word of God. God bless you and your family and all listeners. Keep safe everyone. Kuna na Sir Malo na pila madamamat nga gbibuy kakabsat ni Ma'am Rubilin Darok Agustin. Praise God. Have a blessed morning, Pastor. Good morning, Pastor. Salamat sa magandang mensahe, Pastor. God bless you more. Moripay kini Sister Leia Cabanyero. Good morning, everyone. Nanay Sigon, Tatay Jose Cabanyero. Binigat ng agdingdingig iti radio.
Radio ni Sister Tessie Montemayor, kini Brother Boyet Montemayor, takablaw ni Sister Lea Cabanyero dita. Gulat ni Fun Quirino, Maylin Sebastian, amen. Okay, Maylin Sebastian kuna na Weng Odolem. Ozobnem, balik-baliktad ko na sige. Okay, Donald Kabawatan, amen. Kuna na kini Pastora Ellen Ngalumangay, a blessed good morning to everyone who are watching and listening to this program. Dagsapan up no Tinamnama. God bless you, Pastor Lawrence and family. Jim Rose Castillo, amen. Rowena Ulalan, amen. Kini Pastora Ngape, ni Presbytera dita Ifugao section. Good morning, Pastora Faye Dazon. Reply kini Sister Josephine Pasqua. Good morning kada kayo kini Brother Froilan dita Bacnor. Okay, good morning ko na ni Pastora Faye. Marivic Tayaban, amen. Lea Cabanyero, amen. Marivingayan, amen. Kini Tita Arlinga Pascual, good morning. Maylin Sebastian, Ruby Rosa Salting, good morning, Pastor. God bless po. God bless po. And your family keeps safe. Sister Elvira Pangan, Ma'am Rubelinda Arok Agustin, Bobby, kini Sir, nga Bobby Antimano. Good morning po, Pastor. Good morning kini Madam po, Madam Principal. Oripay kini, okay, samot kini Sister ko nga Josephine, Leonalda Mindoro Latan, Lolita de la Cruz, ni Ma'am Lolet, Crisostomo, good morning, Rose Sampangan, Maylin Sebastian, Marivic Aliaga, Lea Cabanyero, Marilyn Sebastian, okay, Leires, Tangkilio Alipio, Marivic Tayaban, Ma'am Lourdes, good morning, Pastor Ellen, Pastor Alex, Eugenio de la Cruz, Tereseta Malagayom, Marie Cris Vidal, Joaquin Vitoro Richard, good morning, sir, Richard. Okay, kini Pastor Mary Jane Padilla, good morning. Kurang ti oras tayong kikabsat. Esther Padilla Bermudez, Marivic Aliga, Jenny V. Cruz, good morning ka na kayo aming awan labas na. Lawrence Salazar na ibang aldaw 80 Miyerkules. Iyag sa parap ng tinamnama, Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salumbides.